Pearl Marie Fudge. Eisiau byd I gyd roi gwyn. Dwi eisiau peidio mynd yn hyn. Dwi eisiau nofio moraidd maith. Dwi eisiau siarad pob un iaith. Dwi eisiau mynd I belled byd. Dwi eisiau gweld y ser I gyd. Dwi eisiau cyfri tawod man a gallu roi y dŵradan ac yn ôl gwneud y rhain I gyd. Fe fydda i'n hapus iawn fy myd.